Et moi, oui, moi, au cœur de cette mienne Laurencie, trimballant tout mon vieux stock d'illusions, et encore, et toujours sensible aux doux frémissements argentés des brises du soir, me voilà brutalement confronté à une de ces beautés ténébreuses dont l'insolence m'aurait autrefois culbuté cul par-dessus tête. Et moi, de tergiverser plus ou moins habilement, de diégèse en aporie, d'analepse en amphibologie et d'hypotypose en déictique, me revoilà qui bascule en rétrospective à l'époque de mes noirs labyrinthes, tout suintant de grande mélancolie du Nord. Sur le chemin de la montagne de pluie, c'était, tout près de la terrible forteresse des fantômes vaincus, où chaque plongée dans la vie nocturne m'amenait alors son stock de certitudes imaginaires, toutes nimbées de grandes espérances versicolores et terriblement précaires. Ah là là, je revois encore le prodigieux phénix vert s'enfuyant dans la rue des Saints-Anges, emportant avec lui tel un vulgaire voleur de grand chemin tous mes fabuleux désirs étranglés par de vertantes et tant d'exorbitantes injonctions. C'était donc là ma terre d'exil, et pourtant, oui, et pourtant, encore aujourd'hui, il me suffit de suivre les toutes petites lignes d'ombre sur le sentier du bout du monde, et là, devant moi, légèrement sur ma gauche, se dressant encore cette colossale chaussée de géants. Et c'est exactement là que les voyageurs du temps, aux oripeaux de brocart fin, tout infusés d'astres lactescents, viendront me murmurer à l'oreille de toute petite bleuité douce amère, par-devers mes années de chien où je méditais solide sur les origines de ma si profonde détresse. Et puisqu'on est tout juste à l'orée du parc de la parfaite clarté, il suffit de se donner un peu la peine d'aller tout au bout du dit parc pour accéder à la minuscule terrasse qui surplombe l'univers tout entier. Et là, vous verrez, je vous assure, il y pleut des étoiles d'or. Et parfois, je dis bien parfois, il se peut que vous puissiez attraper un prodigieux crabe aux pinces d'or. J'en suis à mon 6e. Waouh, quelle chance! Vous imaginez ma joie, mon euphorie, que dis-je, mon exaltation suprême. Vous reconnaîtrez ici ma petite ironie digressive en scansion de petits épigrammes poivrés. Seulement voilà, bien difficile de ne pas remarquer tous les misérables séquestrés du murmure marchand, qui vont allègrement piétinant tous les traités de tolérance pour se ruer telles de visqueuses chimères rampantes sur la montagne des fragments perdus, celle-là même porteuse des grimoires aux maléfices vipérants et aux frépouillades en cacafouillis d'envoûtements pervers et si lamentablement pontifiants. Ah, et bien sûr, il y aura toujours cette petite part manquante, et cette lune noire sur Anticosti avec ses fluidités perfides et ses opacités maléficieuses. Oh, comme le bonheur est fragile. Nous voilà donc dans l'ère du soupçon et du doute méthodique. Celle des 1000 patarafes en rafale de filouterie contrapuntique. Et dans mon journal d'exil, ce mot, décadence. Ah, décadence, c'est malheur à qui danse hors de la ronde. Besoin de désordre secret où mes précieux complices de brouillard m'amèneront au Val des Coyotes, là où fleur du temps, jour de colère et laquais lubrique s'affichent sans vergogne avec leur si grotesque roman de la rose. Mais tout ça, ce n'est pas la mer à boire, me direz-vous. Bien sûr, mais entre-temps, où sont passées mes fixités d'aurore? Et que sont devenus mes troglodytes spadassins de Dieu? Et que font tous ces inconnus chacals dans ma maison? Ah, l'art subtil de la défaite, sous ces lunes de fiel en plein désenchantement du monde. Ah, vivement ma maison sur la lune, où reposent mes frères en soleil, tous passés maîtres en cœur meurtri et tous ivres de vertige sacré. Ah, les temps se déchirent solides,
Il semblait bien que ce soit l'heure algébrique de la dévastation obscure, où les voleurs d'innocence fabriquent inlassablement le facteur fatal au bar des flots noirs, dans quelques nécropolis aux rumeurs de crépuscule pour vaincus formatés solides, sur une pensée unique et à géométrie très variable. Gare à la morsure des soleils barbares, me dis-je, plongé dans les sortilèges de mes contes de la rose pourpre, où il m'arrive encore de m'imaginer d'insondables mystères portant en filigrane de somptueux petits miracles. Et cette étrange tendresse si essentielle, cette sensibilité à l'extrême légèreté des choses, c'est dans l'ombre de mes petites légendes de nuit que j'en profite pour accéder à mon très personnel manoir secret. Oui, celui-là même aux parois de verre vermeil et aux voûtes en encorbellement d'appoggiatures nacrées, toutes ponctuées de subterfuges occultes et de sésame, ouvre-toi, et qui se déploie là, tout juste au-delà du pont aux trois arches qui, selon la fable, abrite encore quelques prodigieux ivrognes métaphysiques. Ah, mais ça alors, quelle étonnante barcarolle! Voilà qui me rappellera toujours la sorcière russe et le capitaine Blackjack Balbys, avec leurs petites lanternes magiques, héritées d'autant qu'ils m'en souviennent du vicomte Pourfondu. Ah, la douce transparence des voluptés somptueuses s'éployant dans les mouvances de hauts mystères, toutes truffées d'effervescence spéculative, et qui rejaillissent en poussière d'or sur mes feuillets d'automne. Avoir le don de l'aigle tout en étant le fou du roi. Et je recense tout mon stock de flèches d'or. Pas mal pour un vieux des steppes comme moi. Ça peut toujours servir, car cette marche de nuit au plus profond de mon puits de solitude est fort heureusement ponctuée sporadiquement d'une embellie de pleine lune où s'offre à moi tant et tant de merveilles visibles aux seuls qui ont le bon QR code impossible à dupliquer. Vous les reconnaîtrez, ce sont tous des clochards célestes. Et c'est exactement ça qui nous permet de résister héroïquement à cette colossale déferlante engendrée par l'empire de la laideur, où se révèle au grand jour toute l'immense petitesse de l'homme. Hallucinant qu'une si grande petitesse puisse générer autant de lourdeur si oppressante. Et me voilà un peu crogeant comme devant, mais solidement aguerri par la grâce et le dénuement du contemplateur solitaire en regard à l'immense amertume liée à la grande nuit noire de l'oubli. Et planant dans l'air du soir, cette toute petite chose si délicate, l'art de la fugue.